Parfois, mais que l'arbitre يقعد غير في برشا في الغيون سون غلوتين والتراشنية ديتيتيك and all of that. انا كنت نعيط لهم لي مالاد ايماجينير which is funny تنقول لكم علاش. في الليسي كنت عندنا بروف بتاع تربية اسلامية هي ما كانتش سمباتيك شو قحبة شوية مش نبه هذيك على جنب. كان عندها لحية خضراء freshly shaved and بيان سور خاطرنا فروخ كانوا التلامذة الكل يتمنكوا عليها خاطر كيفاش عندها لحية and tout au long des années j'avais commencé à remarquer لي en fait اللحية موجودة عند برشا نساء. These are just examples from حاجات انا ريتهم و j'avais pas vraiment compris de quoi il s'agit. Donc انا مشيت جي كونسلتي الخبير في المعلومة وجيت نعرضها عليكم اليوم باش نحكيو على لي زوفير بوليسيستيك. شنو ما لي زوفير بوليسيستيك؟ لحظة نقرا. سي اون مالادي هرمونال لا بلو فريكونت شي لي فام ان اج دو بروكري اي بو انتريني دي تروبل دو لا فيرتيليتي دو لا بيلوزيتي انسي كو دي كومبليكاسيون ميتابوليك. C'est dû à un dérèglement hormonal d'origine ovarienne et centrale. Il entraîne une production excessive d'androgènes, en particulier de testostérone, habituellement produite en petite quantité dans l'organisme féminin. Et du coup, hormones ne trouvent pas. Quel quel et il faut y trouver pas pour moi je me déchaîne. صحيح. لكن انت دخلك برشا parce que مش هطلع لك تو نجمو ندخلوا في موضوع لي سامبتوم. باش يطلع لك برشا شعر وير it should not be وفي ديك و everywhere اللي انت why just here go here it does not wanna go here. شعرك باش يقعد يطلع في برشا بلايص ما لازموش يطلع فيها ويتيح الشعر من هنا ولا يولي ضعيف برشا وكل شيء باسكو عندك برشا تستوستيرون اللي هي كيما عند الراجل عنده تستوستيرون بزايد ما شاء الله ديما عنده شعر في ايديه والصلع يظهر في ساعة وعنده شعار في بلايص اخرين اللي نحن نورمال مو ماشي سو يا ذيس از وان اوف ذا بروبلمز. لكن تبدا ديجا انت تو ماجور ان شاء الله فاكسيني بات عندك اكني افري وير اون كوني بوكو دو بيرس تري نورمال معناها اون كوني بوكو دو بيرسون كي سون كوم سا و سو كي مي ديرونج سي كو برشا عباد ما يعرفوش علاش جوست تمشي للفارماسي تاخذ دواء للاكني and that's it. مي سي جوست ان سيمبتوم دو حاجه اخرى لي تروبل دو سيكل اللي هي اهم حاجه في الحكايه هذه. لي تروبل دو سيكل معناتها يا اما عندك برشا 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 لي رجل يقعدوا اكثر من لازم اند لايك حياتك لي رجل يا اما ما تراش ما تراهمش ما عرفت قداش ما عرفت لو شهر فهمت. Le problème avec les troubles du cycle, c'est que ça peut déranger au long terme انك باش تجيب صغار ولا لا. And probably هذا هو المشكل البرانسيبال عند العبيد. L'obésité, مش بيان سور راه مش عند العبيد الكل. Mais l'obésité, le poids, باش يطلع very very welcome. يطلع معاك انت تطلع هو يطلع. Il s'en fout. Ou en fait, بدنك does not break fat de la manière dont il devrait. معناها كان فما تعطيه انت عاد المقرونه والفازات وكل هو ما ينحيهمش كيما بدن الطبيعي هز هوني غادي هز هذاك لهناك وكل شيء. لي هو ديما الفدمه عندنا حرب وباش نتناكو وخبي خبي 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 اي جينيرالمون عند لي فام كي اون لي اوفير بوليسيستيك جينيرالمون يتخبى في ظهرك وفي كرشك جونغ برميل شيب ذاتس بروبلي سيمبتوم بروبلي. علاش خاطر بيان سور الرجال معناها فهمت بدنك ما عادش اوسي فيمينان كي لو دوفري خاطر هرموناتك سي دوكو يولي يتخبى شاي لهنا اكثر وفي كرشك اكثر اند اول. لي زوتر تروك اللي هما معروفين اما با ترو ديسكوتي مثلا عند الطبيب تبدا عندك بزايد فاشله عظامك بلوز او موان ديما فيهم اون انفلاماسيون تحس روحك فاشل وعظامك توجع فيك اند اول اوف ذات ميرسي مون كور. وفما حاجه اسمها فوغ لايك برين فوغ اللي هو
اكثر اكسبليكاسيون تنجم تكون هي مخك مضبب، تو با تو كونسونطري على الحاجات تنسى ولا اي بيان سور لو ستريس تافكت بوكو بلوس كو لي زوتر. هذوما بعض السيمبتومات كو البي سي او اس بو تو كوزي. فما دو فاسون دو تريتي لو تروك اللي هما حرامش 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 منع الحمل و اون هيجين دو في tout à fait adapté à ça. Mais, bdou bi harabcha man al haml. La majorité des médecins vont te proposer harabcha man al haml. Li ana je te dis please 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 don't do it. Ala khatr, je sais que c'est important pour certaines femmes d'avoir des enfants, mais est-ce que tu veux détruire ton corps pour avoir une solution facile? Parce que harabcha man al haml, c'est une solution facile. Ça peut éliminer beaucoup de symptômes, mais franchement tu vas avoir beaucoup d'effets secondaires horribles. Et la minute où tu penses à arrêter le haram chez Boma, les symptômes les interdits à la base je suis allée au double ou triple ou quadruple. And I'm not exaggerating, j'ai parlé à des personnes, de vraies personnes haqqiyin qui sont passés par la Aïmra, qui a réussi un peu à s'adapter et avoir une meilleure vie, le PCOS, te dira la même chose. Tu acceptes d'avoir tu peux le faire, c'est une solution facile et rapide, mais c'est pas une vraie solution. La deuxième solution, c'est une hygiène de vie tout à fait différente. Si Emma, je peux te donner ma définition non médicale. Les ovaires polycystiques, ce serait badnek, il essaye de te dire les femmes à manchkoul. Haya salho. Je refuse d'accepter que tu continues à manger comme ça et à vivre comme ça. Hachtib hajet mouaini, arti homli, et on aura un deal. Il est mouchraïba réellement, que Badni il commence à s'indigner. Ouais, il a fait les vingtaines de terre, ou elle a fait les trentaines de terre, ou à talab alaya haja. Hichraïba hata tarf. Je préfère ça à avoir un cancer ou une autre maladie vers la quarantaine ou à la fin des trentaines. So, Badni kshon à talab alik. So, fatab hakin ou la tab hakun qui font col comme. شنو بدك طالب عليك؟ It's very funny. أول حاجة no stress and good sleep. زوز مع بعضهم لازم هما على خاطر زوز لاصقين في بعضهم. لازم كالعباد اللي يقول لك العقل السليم في الجسم السليم ولا العكس. فزيت ذوكم كل لي بروفيرب أدوبال والله ليهم أدوبال. Il paraît que ces proverbes existent pour une raison. So yeah. Finalement, j'ai découvert que qu'il y a un j'ai moins de symptômes. Et ma zouz, c'est vraiment normal, stress, ma brave. Quand ils sont pas bien gérés, ou la wetium, il est pas bien géré. Noali, the curious case of glucomania. Genre, c'est roule les hajet rariba qui m'a l'âme noali ou j'ai même que le chai, même pas chai presque. Noali a des dermographies. You can Google it. M'a resté brut pendant un an et demi. À la file, mustabarda. Quelle période tire les choses bizarres, mais quand j'ai commencé à réellement, ça a commencé avec beaucoup de stress. Voilà, je dors pas bien du tout. Ou femme ma soeur, dans les moments hello, food. Je ne vois pas quel va dramatiquement changer le tif heavy après le PCOS. Ou la chose. Le gluten ou le halib. J'ai une petite explication qui vient de mes propres recherches, mais si tu as le PCOS, et tu vas remarquer le brain fog, le cravings, et les carbs, les carbs, incroyablement, tu es active, tu veux faire des choses, you are in it and you want to do it. Le halib, selon Ra'i, le mutawada,
هو تكوى هو بقرة حبلة تحب ترضع ولدها، نحن قمنا سرقنا لها الحليب متاعها. سو بيسكلي عندك حليب معبي بالهرمونات متاعها، هي بخلاف الهرمونات اللي زرقوا لها فيهم باش تعمل اكل حليب، ونحن نقوم نسرقوا الحليب هذاك. And we drink it. And of course كان بدنك هرمونات داخلين في حيط باش يزيدوا يدخلوا في حيط بالزايد. الجلوتين انا اكتشفت اللي انا جو سويز انتوليرونت للجلوتين قبل ما نكتشف اللي انا ما مانيش باهيه، اللي انا قبل ما اكتشف اللي انا عندي البي سي او اس. وبرودوير بوكو دو مقرونه وفارينه والحاجات هذوك، يا بوكو دو بيستيسيد وبوكو دو تروك كيميك كومي دودون. دوكو بدنك ابيرنتلي داز نوت لايك ات، بخلاف لو فات اللي هو كاربز واللي احنا كانك عندك اون ريزيستانس انسولين resistance it's not gonna break it، معناها it's not gonna function well، ولا باش يطلع لك السكر ولا حاجة من هذا النوع. j'essaie de simplifier but it's very scientific. دونك السكر زادا با اليميني، راهو يفو با توت اليميني خاطر il y a un certain équilibre même من الحاجات الخايبين. that's how life is. حتى اكسك التوكسيك فما ان اكيليبر من انك عرفته. Tu t'es amélioré, j'espère. Sucre, les moyens qu'on se. Le café est really bad. Like, أي حاجة اللي تجيب stress لبدنك is not welcome. And le café is one of these things parce que العباد ils réagissent le café différemment que عبد عنده le PCOS. انت ستا تدوني دو ستريس لبدنك وشعرك يبدا يطيح ولا جو سي با اكزاكتومون شنو ما بالضبط لي سامبتوم نتاعك، خاطر شاكون اوغا دي سامبتوم ان بو ديفيرون. هاويفر العباد الاخرين يخدموا قهوه اي سون بلوز اكتيف ويبداو نهارهم وكل شيء. اف يو هاف ولا اف يو ديسكفرد ناو اللي انت عندك بي سي او اس، عسلامه مرحبا بيك. ونحب نقولك اللي انت توا شوي تحب التاي على خاطر tu n'as pas d'autre choix، تاي وفريش جوس زاد خاطر حتى اللي في البكوات هذاك ما عادش بيه لك. avec tout ça tu auras besoin énorme، en tout cas je I swear by this man، ça m'a vraiment vraiment aidé. tu auras besoin de suppléments ولا voilà, de certains médicaments as long as ce n'est pas حرب شنو ما حربش بالعربية تاع منع الحمل. You are good. Pour moi, c'était généralement qui a un PCOS. Généralement, un vitamine D deficiency. Tu as une carence en vitamine D. Pour moi, vite zinc et j'ai vraiment senti la différence. Moi, je ne sais pas zinc je n'ai jamais les besoins, mais j'étais beaucoup plus active. Moi, j'ai quand quelle inflammation ou le fâche نتاع العاده have presque disappeared. Bien sûr avec toute une hygiène de vie مع بعضها معناها magnésium bref هذو ما des exemples. Bien sûr avoir avec chacune devrait voir ça avec son médecin اللي هو j'espère c'est pas un médecin اللي بشي سكتك بي حبوب حبوب طلع اسمهم حبوب بحبوب منع الحمل. J'ai aussi commencé à prendre les glycophages. مانيش نقولكم شري ودوية تشربوهم، راهو انا جي كونسلتي قبل ما نعمل اي حاجة بخلي لي سوبليمون بديتهم وحدي. حاسلو لي غليكوفاج سا في ان سورت غليكو غليكوفاج اي نو سا في ان سورت اللي يور بادي ستارتس تو بريك فات لايك ا نورمال بيرسون، خاطرك انت عندك انسولين ريزيستنس ton corps résiste le carbohydrate يرميهم في تربتك يرميهم في ظهرك يرميهم في كرشك. so now it does not parce que انت عطيت دواء كيف en sorte اللي هو il réagit de façon normale. الجليكوفاجي العاده ياخذوه العباد اللي عندهم مرضى السكر ما عندوش des effets indésirables juste apparemment انا ما صار ليش sinon ولا نقول لكم ما نحشمش juste apparemment يبصص برشا. For me, it's welcome. Si c'est les seuls effets indésirables, ça me va. J'essaie de compacter beaucoup d'informations dans une petite vidéo, chose qui est presque impossible.
دونك فما شنو اخر؟ فما لو سبور، هذه حاجه مهمه جدا لازم نحكيو عليها سيدتي انيسيتي زادتي، على خاطر ابيرنتلي كانت تحرق روحك بالسبور اكثر من اللازم، تاوغا لافي كونتخيغ عليك على خاطر بدنك شغا under a lot of stress. هذاك علاش ديما يقولوا if you have كان عندك بي سي او اس تو دوا تعمل حاجات فيهم تهز رجلين هكا بشويه، تعمل ديماخش ما كالتنجيز والهبله اللي عملوهم في لي سال دو سبور ممنوعين علينا. انا توا كي قبل ما يسكروا لي الجيمز كي كنت نمشي للجيمز كنت نمشي جي فريمون سنتي كو سا مارش افيك موا. نعمل اون مارش دو 10 ا 15 مينوت على التريد ميل مارش وما نفورسش روحي، انا نبدا نلهث شويه ونقص شويه في المارش نعاود نقوي اند سو اون، وبعدين كنمشي نعمل دي زابدو ونجبد حاجات اللي انا جو بو كونترولي، خاطر تنجيزه تو بو با لا كونترولي بدنك الكل ويتنفض ويتخض ورا بعض برشا مرات. وينيفر تحس روحك وصلت للبلاصه اللي بديت الدنيا تظلم ستوب فاكين ستوب ذن، ما تخليش الدنيا تظلم، جاست جو ايزي وذ يور سيلف، لوف يور سيلف وانت تعمل في السبور. تحس فما ان نيفو نتاع افور اللي فما حاجه قاعده تصير، فما وجعه معينه بوزيتيف نتاع راني قاعده نخدم في ان سيغتان موسكل سون بوغ اوتون الدنيا تظلم ويهبط النميل ونبداو الدوخه باش نلعب عليك كل دو نات ستريس يور سيلف، خاطر انت اكثر من عبد نورمال، تو رياجي تري تري مال او ستريس، وات ايفر سيمبتومز يو هاف they will get worse. That's why generally if you have PCOS تحس روحك انت تاكل بوكو ميو ساعات كو بيرسون معاك في الدار، تحس روحك انت تعمل في سبور وتاكل بالباهي ومنظمه وكل شيء وكل شيء، but it's not working ولا it's working de façon presque invisible. Why? This is why. Because you are not doing it right. Tu dois trouver la bonne fréquence, tu dois t'écouter. تحسوا وقت اللي فهم حاجة سببا you can feel it. انك تحس بروحك فاشل ومتلوح كي شولقة على الفرش n'est pas normal. Something is wrong and we have to go and fix it. Pour moi je suis très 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 reconnaissante au fait اللي انا عرفت شنو اللي عندي and how to fix it. And for me it's PCOS. Most people were sad to learn that they have that. I was not. I was really, really happy de savoir enfin c'est quoi le problème. C'est ça le problème. Something very, very important. It's not worth it. La personne qui va te causer un stress qui n'est pas nécessaire ne vaut pas la peine. الخدمه اللي باش تهب روحك عليها وتمشي تبكي في الواحد وتبدا تتخضخض بكل نوفو با لا بين نيم ات يو نيم ات ولا كانوا كرزك قصها معاه، كان الخدمه كرزتك تيك داي اوف نات توكسيك توكسيكلي بوزيتيف بيرسون تقول اوه ستوب ذات جوب، نو دونت ستوب ذات جوب بيكوز يو نيد تو ايت اند يو نيد تو بروف تو يور سيلف ذات يو كان جيت وات يو ار وركينج فور. هاويفر go easy on yourself, eat good, sleep good, take your supplements, whatever you need to do. I know for a fact that انك tu changes ton hygiène de vie au lieu de prendre des pregnancy pills, ça marche, ça prend plus de temps, mais c'est la meilleure solution qui existe. Réellement, badnik mental balik kanchi انك tu t'aimes plus et tu prends soin de toi. There is nothing wrong with that. Voilà, je voulais juste démystifier un peu les ovaires polycystiques. Ça n'a rien à voir avec juste des ovaires avec des cystes. Ça aurait été facile si c'était comme ça. Mais c'est toute une vie et toute une hygiène de vie qui en dépend. Voilà pour moi. Enfin, bah, sur internet et forums ou sur Instagram, il y a des comptes très intéressants qui partagent des contenus tout le temps pour te rappeler cool bébé, aime rouhak, don't stress, how fama kavé, jarab kavé, and it's working. Khatrina ma nemmenchi l'adab wahed yhab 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 des suppléments alimentaires ou vitaminés tout comme, mais vraiment.
So yeah, if you have any questions, I'd be happy to help. Take good care of you and love yourself and bislema.